Vomet bloss hari ni kita akan bermain game kereta. Let's go. Okey, ada demo di depan. Okey, kita akan buat kereta di depan. Tu di situ dia tulis 80 km. Jadi saya tahu 80 km, jadi kita akan buat terus 80. Pada muka dia, siapa suka kacau saya? Terus saya tengok semak bila saya belum berlari. Jadi let's go. Jadi benda tu speed tu ada depan tu, jadi kita akan main. Laju ketiga. Boom.
Okey, saya dapat juga main kathg. Okey, jadi kita akan keluar dahulu. Saya tekan ni. Kita tengok dahulu. Okey, jadi kita tengok ceritanya. Tengok mat di tempat sini elok ke tidak? Jadi kita let's go dahulu. Kita jalan-jalan dulu. Macam mana tempat dia. Jadi mat dia bukan ke besar mana pun. Mat dia biasa saja. Sat ada laut, sat ada tempat biasa. Diamond di depan, tak apa. Okey, clear. Mat dia okey. Okey, jadi kita akan pergi ke tempat padang pasir. Kat situ saya selalu main juga. Jadi saya akan main lah kat situ. Diamond kita tinggal. Okey, ada benda naik, kita biar. Okey guys, di sinilah tempat mat pasir, bukit, berhabuk, semua ada.
Jadi kita akan pergi dahulu. Sebelum tu tolong kalian subscribe, like dan share ke orang. Komen sekali. Okay, let's go. Okay, saya dapat menang. Okay, jom kita berlalu. Lepas sini elok. Tempat, okey, kita guna bloss ni dulu. Mana? Lapar ni. Jadi kalau dia adik boleh keluar, best. Kita main di tepi pantai.